purísima doncella, hoy te cantamos con amor. Eres María desde siempre, eres María desde siempre, eres el cantito de hoy. Ave, Ave María, Ave, Ave, Ave María, Ave. Eres la guía de Don Bosco, la madre de la juventud, auxiliadora de la iglesia, de todo el pueblo de Dios. María, eres desde siempre la guía de la juventud. Ave, Ave María, Ave, Ave, Ave María, Ave. Eres el grito de esperanza, eres el canto del amor, bendito el fruto de tu vientre, que con nosotros se quedó. El Emmanuel, Dios con nosotros, aquel que su vida entregó. Ave, Ave María, Ave, Ave, Ave María, Ave. Son tantos jóvenes caídos a los que hay que levantar. Son tantas manos lastimadas que con amor hay que vendar. Eres María, nuestro ejemplo, la madre de la caridad. Ave, Ave María, Ave, Ave, Ave María, Ave. Hola a todas las familias y especialmente a los chiquillos. Durante las primeras semanas pude evidenciar esa energía que ustedes tienen, ese valor, esa crítica que tienen también con el mundo y también los ruidos, los juegos en el patio y eso me dio a entender de que ustedes son personas que pueden colaborar y dar mucho a este mundo. Yo le quiero pedir a María Auxiliadora que los cuide, que esté presente con ustedes, que les dé la facilidad de poder entender este contexto que estamos viviendo y también que tengan todas sus necesidades cubiertas. Y los quiero invitar a que tengan esperanzas de que nos vamos a poder reunir, que vamos a poder estar juntos nuevamente. Bueno, jóvenes, ya culminando el mes de María Auxiliadora, quiero hacer la invitación a que nos encomendemos a través de ella a poder tener una muy buena reunión familiar en estos momentos de crisis que estamos pasando. También que nos pueda auxiliar en cada uno de todas las cosas que quizás puedan estar preocupando a través de su familia, de su amigo. Y quiero hacer énfasis a la frase que siempre Don Bosco señalaba, de que cada niño que llegaba acá al colegio era de la mano de María Auxiliadora. Entonces, así como cada uno de ustedes llegó, quiero señalarle que lo vamos a estar esperando. Queridos estudiantes, queridas familias, quiero enviarles un mensaje especial en este mes en que estamos cerrando la celebración o la conmemoración de María Auxiliadora, ella que lo ha hecho todo, como decía San Juan Bosco. Quiero pedirle a ella de manera especial que permanezca en cada uno de nuestros corazones, especialmente que se quede en nuestra escuela agrícola salesiana de Catén. Ave, Ave María, Ave, Ave, Ave María, Ave. Son tantos jóvenes caídos